tega oh hatimu mencuri yang digariskan untukku, hati yang dulu terluka dirundung dilema. Ah, tu rancak suaro den namo nah. Ndak ado lai dah, satu dah idol lah idol. Ha. Manang den nah, yakin den manang den nah. Kalau ndak manang den, ah, berarti tasumbek talingo juri nah. Nah, itu suaro den nah. Rancak-rancak antah. Nah, kini lah. Biaso lai agak angek-angek ari ko lah, lah dingin bana, nak manggigia raso badan raso ha. Eh, sakik dah paruik den. Eh, aneh. Capek den karajo. Ko partamo ari karajo di siko. Ndak bisa sambarang masuak urang lah. Kalau ado ndak berkepentingan, tiket. Ndak bisa. Andeh, sakik paruik den lai, deh. Cubo rumpik ado lu. Pak, ado dokter, Pak. Kama, kama? Sakik paruik den, Pak, ah. Sakik paruik, ang bari ka WC, bai. Lah, cok mano nak ka WC, Pak? Nak talok di WC dah, Pak. Lah bau di WC ni buek, Pak. Ka dokter lah, Pak. Pak, nak capek lah, Pak. Tak ada pintu, Pak, deh. Yo, bada, yo. Ah, cubo tuka WC, eh. Tuka WC lain. Cigak itu, ambil lah. Susah cubo lah. Eh, tak apa lah, Pak. Susah, susah, susah. Ni semua dokter, Pak. Ndak bisa sembarang masuak. Adi baru kaju siko dang. Iya, ni. Sembarang masuak aja, ambo ni pecat deh. Dikaju payah dang ni. Ah, oke, oke, tu. Dokter. Dokter, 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 dokter. Biar duduk, duduk, duduk situ lah. Iko dokter, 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 cubo. Ah, tu kok lo, kok. Masuak ka ma? Ko dokter nyo. Mangaku-ngaku dokter lo siko. Isti tamek ang tindak ko. Masuak ka ma? Bisa, bisa. Bisa. Kalau masuak siko bisa, tampek steril tu. Oh, wilayah ko siko ado nan mamantau ang. Tu, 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 tu. Tu, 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 mangadu ado nan karajo jo ang. Apo sakik, Pak? Sakik paruik, Pak. Tadi tu, Pak, lo barangkali pakai WC, Pak. Tu, paja tu sudah ganti-ganti WC. Tukar WC aja. Makanan namuahnyo paruik lah sakik, dah WC lah sakik dah. Tadi tu, Pak, sadang manyanyi, sadang, Pak, masuak Indonesia Idol. Tu maningin dah masuak. Ha, tu lah, lagi mangin ka paruik. Anak mah sampai gini dah. Angin duduak. Angin duduak, Pak. Eh, tu bayu sakik nah, Pak. Baa kok tahu, Pak, itu angin duduak, Pak? Eh, sabananyo tu ambo. Apa tu? Tu, tu baa nak tahu, Pak, jauah dah. Ini mungkin, Pak, baru dapek karajo mungkin. Eh, Pak, capek, Pak, tolong, Pak, Pak, caro masuak. Inyo ndak buliah masuak urang ni, Pak, Pak, caro, Pak. Ah, okelah. Ibo lo, ah, mancaliak Apak, ah. Eh, Pak, ko bantuak urang Malayan lah, bia bantuak urang Malayan. Apak lah gadang bantuaknyo, yo. Pak, angin, Pak, biasonyo giko, Pak, anu itu. Ah, manga ko duo ko? Anggo royo den. Ni sakik paruik. Den suruah tadi pai ka WC, den sinan WC, tuka WC je den. Apo lo, Bang? Pak Wacon. Apo dokter, Pak? Lah jak tadi ambo kecek ambo ko dokter. Lah jak tadi ambo ka masuak. Baino-ino ambo kan. Kecek lah anak SD lah, guys. Nak tamaik SD, mandaki gunuang. Lah, mau masuak deh, bapak ko lah, apo. Iyo, Pak. Masuk, masuk, Pak. Bapak, masuk, masuk. Ndak, biarlah, biarlah, biarlah. Ko ado resep. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, tolong kunci, Pak. Pak, kunci. Jadi, jadi. Masuk, masuk, Pak, masuk, Pak. Iya, iya. Iko partamo ari karajo siko. Harus den caliakan. Action. Ah, aku ke Kuala ko. Masuk ke mang. Dokter, dokter, dokter. Itu loh. Iko dokter, dokter, dokter. Cubo. Ayo, aduh. Action. Dari mana aja tadi? Kerjaan tu asal wae kerjaan. Solo keluar. Lah. Satu, dua, tiga, action. Bah. Baik buka pintu, tak nak tu ngecek-ngecek.